Jotono sarigam tei chini oro tini phai manjak phainai joto press media chini bong jotono kha kaham yaphalo chini UTYA ni aro chini Tripura Chubalai Buthukni bisingtwi. Tini chini oro phai manjak phaijak chini ruajarok tongo, hwnkhe aro chini UTYA ni president tongo, aro chini Tripura Chubalai Buthukni members rok tongo. Hwnkhe ang poilano koinai chini je UTYA ni president no, chini borokno twi kok thai thai sai khano hwnwi. Poilano hambai, chini specially chini je medias rokno ang paiplaiya hambai rwna muchungo. Bongni through twi chwng je kok sanani muchungmani wngkha tinini je chwng press meet, obo wngkha recently chwng nungkha YouTube ba social media de nungkha je kok kai, kok kamani rok nungwi tongkha chwng je Tripura Chubalai Buthu aro United Tripura Youth Association ba UTYA, boro chwng se samajik songstha ongtwtwi phung chwng political parties rokno chwng promote khai tongo ba chwng Chubalai Buthuni hoite, Chubalai Buthuni bumungno bebohar khaiwi platform no use khaiwi chwng party, political party rokno chwng promote khai tongo hinwi obtwi hai chwng nungwi tongkha obtwi hai. Chwng oboni bagwino tini oboni kok phil rwnani bagwino chwng tini iro phai manjak phaikha. Chini Tripura Chubalai Buthuni ongwi United Tripura Youth Association ni ongwi chwng iro tini phai manjak phaikha. Chwng oboni kok phil obono rwna muchungo je chwng poilano kaisa manwi chwng obono clear khaina muchungo je Tripura Chubalai Buthu aro United Tripura Youth Association obo kaisa non political, non religious kaisa songstha. Obo kaisa samajik songstha, chini Tripura somproday rokni, Tripura sinai rokni kaisa samajik songstha. Chwng already chini je ideology, orono chwng already chwng poriskar babeno chwng sajak, chini obo chwng somajni bagwi samung khainai, tobe chwng kono din political ba chwng religious no chwng kono din obono lagwi chwng kok saya nai hinwi chwng chini ideology bai no chwng obo poriskar chwng khaijak. Tobe idaning tabuk je kok kasai phaikha chwng 2023 agami je election, Bidhan Sabha election no, boro Tripura Chubalai Buthurok, United Tripura Youth Association rok political campaign chalogwi tongo, dophano phaloi, dophani bumungno use khaiwi chwng political mileage lanani nai tongo hinwi je bumung silchamung kasai phaikha, obono chwng gosigwi laimaya chwng obono. Tani hinba jodi je borok ba je borok munuisu obtwi khai saka je phona obtwi khai saka je Tripura Chubalai Buthu political campaign khai tongo hinkhai bok proman phunuk tong, chwng obono dabi khainai. Kunu video footage, kunu kaisa jodi borok obtwi khai Chubalai Buthuni bumungno bebohar khai jodi United Tripura Youth Association ni bumung use khai jodi chwng political campaign khai hinkhe bok oboni evidence phunuk tong. Without evidence, without proman ba without video footage ba photo, kunu kichu evidence sarano je obtwi khai je kaisano accuse khaimani kaisa songstano, obo kintu kaisa chaya. Oboni chwng ekdom tibro ninda janaio je obtwi khai sanai ba obtwi je kunu je social media rogo awaimung je khai tongnai bongno chwng ekdom naislemung chwng tini janogo. Aro kaisa kok wngkha je bongni mote, kichu borokni mote khai bok obtwi khai sai tongkha social media daio je Chubalai Buthurok, United Tripura Youth Association rok political je campaign khai himani. Oboni kok chwng ang iro thaisa thainwi sana muchungo je kunu jaga go tauk pojonto Tripura Chubalai Buthu ba United Tripura Youth Association kunu jaga go chini banner ni bumung lagoi chwng para para field khaijakya tabuk sak jora. Chwng kunu para kokni kok Deorijap phung ongkha, Jarul Sora phung ongkha, Chichring Sora phung ongkha, je 48 nong Korom Sora je Bidhan Sabha kendro dayok chwng kunu din kunu jaga thangoi chwng Chubalai Buthuni hoite phaio, taklailai, omuk party no vote rodi, chwng United Tripura Youth Association ni hoite phaio, party no vote rodi hinwi chwng kunu din chini samajik songstha-ni bumung lagwi chwng kunu vote prochar khaijakya. Jehetu chini samajik songstha-ni ideology se rojak non political, non religious. Wngwi mano kaisa songstha daio, kaisa organization daio bibinno political somorthon khainai borok tongwino mano. Obo bongni bektigoto bepar, obo bai chini kunu lenden kwrwi. Kaisa songstha, kaisa somaj, kaisa organization, samajik organization daio bibhinno political background ni borok tongwino mano. Obo ya je tabuk Tripura Chubalai Buthu khaio mane joto BJP, Tripura Chubalai Buthu khaio mane joto CPM, Tripura Chubalai Buthu khaio mane joto Motha. Obo to kuno din ongwi maya, obo kaisa impractical kok. Kaisa songstha ni Chubalai Buthu ni bisingo bo Motha khainai borok bo tongnai, BJP khainai borok bo tongnai, nini CPM khainai borok tongnai, ba bibhinno party khainai borok tongwino mano. Bok bongni bektigoto, bongni je field o bok bongni bektigoto babe bok jephung party no bok support khaiwino mano. Obo kha bongni bektigoto bepar se. O bektigoto bepar no se baikheiwi Chubalai Buthuni borok rok lai vote prochar khai tongo hinwi samani obo ekdom chaliya. O manwi no chwng selengmung rogo, bini uansukmung no poriskar khai tong hinwi chwng bono haiddo khaio, request no khaio, obtwi hai chongmung rok lai ta tobodi. Jodi phung kebo jodi vote prochar khaikha, obo bongni bektigoto bepar. Bok bongni ekta gonotantrik rajyo, gonotantrik desh deyo bongni hamjakmani jekunu borokni ani bektigoto hamjakmani party tongwino mano. Ani bektigoto ang jeno phung vote rwi mano, obo bini bektigoto bepar. Bo bektigoto babe bo prochar phung khaikha na, bo bektigoto babe kunu candidate no somorthon phung khaino mano. Kintu je pura somaj no jen samani je vote prochar khai tongo hinmani obo totally impractical. Jodi obtwi hai kunu jaga proman mano je Tripura Chubalai Buthuni hoite thang thangwi ekdom prochar khai tongo hinkhe chwngno oboni proman romani ongthong. Jodi proman roya hinkhe oboni bongni birudde chwng chini je samajik songstha ni hoite okra chakra je decision lanai, je disciplinary action lanai, obo chwng gosigo, chini okra chakra rok nainai o matter no. Hwnkhe aro kaisa obono ang last sanai je, jekunu political parties je khaimani bo khaitong. Karon sababik tabuk phainai 2023 tabuk election phaino tongo, jani jan hamjakmani party khaitong, jani jan hamjakmani vote rwlaithong, oro chwng kebono kunu mana bada kwrwi. Aro prochar, vote prochar khainani bo jotoni gonotantrik odhikar tongo, obo jekunu Tipra Motha party ni phung worker ongthong, BJP ni worker phung ongthong, CPM ni worker phung ongthong, jotoni no prochar khainani odhikar tongo. Kintu samajik babe prochar khaijanai obo keboni obolai khaimaya, obo chini raida kwrwi samajik songstha ni, aro chwng khabo khaijakya. Oboni bagwi je Tripura Chubalai Buthu bai United Tripura Youth Association ni je bumung hamya khainani je ekta opoprochesta choli tongo, political mileage, bini personal benefit lanani bagwi je dopha somaj no jen ekta bumung hamya khaikha, bini nijini sarthoni bagwi, obo kintu chaya. Somaj obo alada manwi obo, nwng bektigoto nwng jephung khaidi, nono kebo mana bo khaimaya, nono ragging bo khaimaya, nono bada bo rwimaya kebo, obo nini political right, nini democratic right. Chwng oro kunu bada ongko khaiya. Hwnkhe obono aroisa je borok obtwi khai social media rogo obtwi khai bini political mileage lanani bagwi dophani organization mother chini Tripura community ni mother organization Tripura Chubalai Buthuni je bumung hamya khaiwi nijini sarthono, nijini political mileage lanani chesta khaimano obono ang haiddo khaio, ang request no khainai obtwi rok ta khaijadi, nok susto babe kunu shanti shrinkhola bongo ongya bade gam gwrwngni madhyome no susto babe healthy babe taklaini Bidhan Sabha election jate ongna twi. Tani hinba phurung ai kheno chwng alada party jephung khaidi, phurung ai kheno joto boma basa nok kore no malaio nuklaio, oro samajik songstha ni against kok sajanai moton kunu ang nukya. Hwnkhe ani kok ang aswkno sagwi ero mathakha, TCB long live, United Tripura Association long live, Tripura dopha long live. Hambai, khulumkha. Ang je 2023 je chongmari, i chongmari no bwskango tonwi je bibhinno bhabe samajik madhyam deyo, bibhinno bhabe khe bibhinno somaj mane bising de khe chini Tripura Chubalai Buthumno je kaisa je kok kaisa bini against o je bibhinno bhabe khe kok samani obono twino chwng tini kaisa ino nokbai je malaimani je pana. Asole chwng clear khaina muchugo je sara Tripura rajyo deyo sudu 48 Koromsora sini Bidhan Sabha kendro de sini election ongya. Sara Tripura joni je 60ta seat ono je jara batainai rok batainai. O jaga deyo bibhinno somajni, bibhinno dophani, bibhinno jatini borok protidwondwita khailainai, bok bongni mote khe bok lorai khailainai, songram khailainai. Kintu chwng nukjakha je i 48 Koromsorani bising deyo kisu jara nijini political mileage mana bagwi je kaisa Tripura somajno je bibhinno bhabe khiyoi je opoprochar khai tongmani, obono twi se twnwi kok srai srai khainani bagwi. Asole Tripura Chubalai Buthup kaisa je samajik songstha, bo bini just bini motto sichadi, bachadi, omono twi se bini samung khai tongo. Kuno political bai bo jukto kwrwi ebong kuno political party no bo je support khaimani omo hai taksak jora twi chini o jaga tei kuno dino nukjakya ebong nukjagwi jodi tongo hinkhe chini jara okra tongnairok, chini jara saka tongnairok, chini je sorbo je uporo tongnairok, bong nichoi oboni bebostha, kothor bebostha lanai. Jara imo hai khe Facebook rogo, social media ro opoprochar khai tongmani, obo wngkha somosto mitha, oboni protibad khaio chwng, obono ninda janaio. Asole vote o bataina bagwi joto jani jani political mileage mane bo bini bini procharo thangnai, kintu o jaga tei kuno dino Chubalai Buthup jukto wngwi maya. Chubalai Buthup bini je somajni je bini je society no kuchugo tisana gwi sikha, dikha, sanskritik, bini culture, obono twi se bo samung khai tongo. Oro political bai kuno jukto kwrwi, ekdom clear babe jukto kwrwi. I jaga tei chwng nungkha bibhinno samajik madhyamo narangni kok silchakha, chini Chubalai Buthupni kok silchakha, chini sikla bodolni kok silchakha, obo asole somosto beto opoprochar. Ang haido khainai, jara omo hai khe sanai, i ai khe sagoi borokno bibranto ta khaidi, ebong agami dino je chongmari 2023 no kachang kachang kheyoi chwng joto jani jani hamjakmani party, jani jani hamjakmani borok, jani jani okomani ha, Tipra Motha wngthong, CPM wngthong, Congress wngthong, nini BJP wngthong, jani jani hamjakmani jani jaga jaga joto bono vote rwna hinwi kha khaio. I jaga de kebo bektigoto babe nwng bini takhuk tongo, bukhuk tongo, bo sai mano, bo prochar khai mano, kintu oro Chubalai Buthup jukto wngna kokya. Oro nwng Narang Pumang Council jukto wngna kokya. Jara omo hai khe indicate ekdom directly nwng Chubalai Buthup hin samani obo khub chaya. Obo khub chaya. Omo hai jinis rok agami dino ta wngthong, omo hai jinis wngkha hinkhe chini somajni bagwi, chini society ni bagwi, thinangni bagwi khub chaya. Oborokno uansugwi chwng samung tangna nangnai. Ang obono sana muchugo, jara iya khe i 48 Koromsora Bidhan Sabha soho bibhinno je sara Tripura rajyoni 60ta Bidhan Sabha kendro jara tongnai chini lukurok, chong kosong tongnairok, nongni gonotontro adhikar no nok je jaga de hamjakmani nok proyog khaidi. Oro chini Tripura Chubalai Buthup, chini Narang Pumang Council, chini Sikla Bodol, oro kuno jukto kwrwi, o bai kuno chwng political bai kuno chwng jukto kwrwi, ebong chwng challenge khaio i jagago. Jodi omo hai jodi proof tongo hinkhe, je Chubalai Buthupni hoite thangwi je prochar khaio je omongno vote rwdi, hi omongno taklai pairwna nangnai, omo hai jodi tongo hinkhe video footage, nok video footage rwdi, challenge khaidi. Chwng je jodi chini Chubalai Buthup moide thangkha hinkhe chwng nichoi nini chini jara saka tongnai bo nichoi bebostha lanai, bini je nichoi bono tama bepar obo nichoi todonto khaijanai. Kintu kuno sara nwng kuno okra sara ekta opoprochar khaikha hinkhe to borok thani bibranto sorainai. Obo chaya. Bidhan Sabha nirbachon tongkachang mane shanti babe sompurno babe paithong ebong jani jani gonotontro odhikar sothik jaga khaimanthong obono asa khainai ebong i nongni madhyome bishesh khe jara nok jara sangbadik khainairok nong thani chwng haido khainai i je opoprochar chaloi tongmani oboni dayo Chubalai Buthup kuno daitto kwrwi, Tripura Sikla Bodol kuno daitto kwrwi, ebong Narang Pumang Council kuno daitto kwrwi, obo chwng ekebare clear sio, Tripura Chubalai Buthup bini somajno twi se bo uansogo, bini dophano twi se bo uansogo, bini dophani bai khe borokni loge loge chwng ei lage chwng borok dophano, borokni somajno, bongno kuno silengmani kwrwi, kuno naisilengmani kwrwi, chwngbo naio borokni dopha, borokni somaj hai khe chini somajbo sikha, dikha, joto dige chwng agoi thangthong, obono twi se samung khai tongo, aro kuno ino political bai kuno jukto kwrwi, ebong jara omo hai khe opoprochar khainairok, bok jade abo hai khe ta khai jathong, omo hai ta khai jathong, jate borok bul bujiya twi joto tongkachang tongnairok santipurno babe nirbachono vote o manthong, ebong jani jani gonotontro odhikar proyog khai manthong, o kok thaisa thainwi nong sani saino, ebong sara Tripura rajyoni borokno omo hai khe chini je kok bongthani kacharmung larwgwino kok samani parkha jotono hambai. Hai khe kaisa swngmung chini sir no. Norokno thachini je chini UTYA ni je president kok je phirokmung rikha, hai khe ba je kok rikha, sabo kok silcha norokno je norok je norokni UTYA ni political involve tongo hwnmani abo sabo silchakha? Chwng asole lokho khaikha o jaga daio, chwng kuno political no kintu chwng kuno dai khaiya. I jaga daio jara jara kisu bibranto khai soraina nanai, jara jekunu somajni pongtong, jekunu society ni pongtong, jera aikhe sagoi chwng social media rok nukmani kisu kisu jara bibhinno jaga de para thangoi, bibhinno babe khe media ni bwskango phaioi, samajik madhyamo phaioi je saklaijakmani je Chubalai Buthup ki naki omuk party ni ba omuk ni against o prochar khai tongo je omuk no vote di, hei vote di hinwi je sakalaimani, omo hakhe chini narang rokni thani bok je swngkha je narang thani chwng omo hai naio ba Chubalai Buthum thani omo hai khe tang obo naio. Asole o jaga de chwng omo hai khe social media de face nungkha, kuno political banners nungya chwng o jaga de o, je kuno political banner ni oro bumung hai khe swijak khe chwng nungya. Chwng samajik madhyam de kisu omo hai khe lokho khaikha, oboni bagwi je chwng o samajik madhyam ni jera hai khe sanai bongni against se chwng kok sago, chwng kuno political party ni against ya kintu. Chwng kuno political party ni against ya, ebong takbar saka saklaio, gonotontro rajyo, gonotontro desh, in jaga deo joto jani jani odhikar proyog khainai, je jene hamjakmani o jaga deno vote thung, chini kacharmung, chini Chubalai Buthum wngdi, Narang Kumang Council ni chini wansukmung ebong chini kok kacharmung araino jani odhikar no jan je jaga de phung proyog khaidi, chwng ode kuno jukto kwrwi, involve kwrwi. Tei kaisa swngmung, je Narang Kumang Council hai khe ba TCB ni bisingtwi je ruwaja chongmani bisingo je ruwaja rok je political sorasori involve da wngman na wngmaya? Abo emon khe je kwrwi chini je okode nwng ruwaja khaikai ba bo onnano party khaikai ba onnano okode tongkha hinkhe nwng je nwng nini gonotontro nwng je hamjakmani political nwng je oro nwng vote mangalak ba omo hai khe chini raida de kwrwi. Nini ruwaja khaitong, bo narang khaitong, bo Chubalai Buthup khaitong, bo bini odhikar no bo nichoi proyog khainai, bo je hamjakmani, bo je nokomani, bo odeyo bo bini gonotontro odhikar proyog khainai. Oro kuno omo hai swijak kwrwi nwng je ruwaja khaikhe nwng kuno political bai nwng political no vote mangalak ba kuno political nwng thamangalak, chini raida omo hai kwrwi. Gonotontro desh, gonotontro rajyo nwng ruwaja wngwi mano, narang wngwi mano, pumang wngwi mano, taimang wngwi mano, Chubalai Buthumni kormokorta wngwi mano, chini je sikla bodolni kormokorta wngwi mano, kintu gonotontro, gonotontro rajyo, gonotontro desh, joto jani jani odhikar proyog khainai. Hakhe tei kaisa swngmung je narang hai khe ba je TCB hai khe ba je opoprochar borok khlai tongo hwnwi nwng je songothon no, a prochar khlainai rokno le nwng tamo kok phirokmung rwna muchungo? Asole jara omo hai khe sai tongnai, chwng bongni thani haido khainai, nok omo hai tasa jadi, omo hai sagwi bibranto ta khaidi borokno, ebong omo hai sagwi opoprochar khaiwi borokno nwng bibranto khaiwi borokno je hubudubu khaiwi, obo kuno lab wnglak. Chwng jotono chwng kathalai tongnai, chwng jotono i rajyoni borok, i rajyoni nagorik, chwng i deshni nagorik, chwng joto bongno thani obono muchugo, nok omo hai khe agami dino tasa jabadi. Kuno society, kuno somaj, kuno political party bai engage kwrwi, chwng kuno political party ni chwng engage, chwng biruddi khaiya, chwng opoprochar khaiya, chwng chini je chini motu sichadi bachadi chwng obo twino chini society, chini somaj samung khai tongo. Hakhe tei kaisa paithakni swngmung sir no, norokni je Tripura Khetriyo Somaj hai khe ba belai no songothon kwrak no hinmano Tripura hasteo. Hwnkhe norokni je TCB je songothon hai khe ba je tini UTYA, abo je songothon songchajakmani belai no kwrak, hai khe ba norokni je culture, hai khe ba norokni je traditional o belai no chwngsajak nukjak tongo. Tini tamni bagwi norok kesa kerengni bagwi norok tini hai khe je bakjak tei hai khe deprive wng thana nangkha? Chwng tabuk kunu bakjaya le. Narang pumang hotoba chini sikla bodol, chini je Chubalai Buthup chwng bakjakjakya. Chwng tabuk bakjakya, chwng thansa no. Kintu je Chubalai Buthup ba Narang Pumang Council ni bibhinno bhabe khe bongno je opoprochar khe kok silai tongmani, oboni birodhi je chwng kok ma sago. Chwng omo hai kok saya hinwi sago. Chwng chini songothon kunu baje, chini songothon karak ebong agami dino aro karak wngnai. Ebong chini somaj, chini je society ekta no kok, chini society no sikha, dikha, culture, sanskritik, somaj bebostha ni bagwi chini i society, chwng kuno political ni bagwi chini society samung khaiya ebong agami dino bo khaiya.